Banjo, el gato. Banjo's the cat who could not behave. He seldom did what he should. Banjo was not really badly paid. It's just he couldn't be good. He had a knack for a ruckus or row, although he was tiny and small. How often poor mama and papa was cold, but that didn't help him at all. Banjo's the cat who could not behave. He seldom did what he should. He couldn't be good. It's just he couldn't be good. Banjo, debes aprender a ser responsable. De verdad, papá, solo las cuidaba. No me escuchas, sí, hijo. Sí, sí te escucho, ya me callé. He had a neck for a ruckus or row, although he was tiny and small. Often poor mama and papa would scold, but that didn't stop him at all. Escuché a unas personas hablar y dijeron que si tú tiras a un gato desde el techo, siempre caerá parado. Y se me ocurrió que podríamos lanzarnos desde este granero viejo. Puedes decir lo que quieras, Banjo, pero yo no voy a saltar. Yo tampoco. ¡Cobardes! ¡Gatitas miedosas! ¡No vas a hacernos! A caer parados. Oigan, chicas, ¿a dónde van? Vamos, regresen. Miren, se los probaré. Caímos parados, papá. Y tú tendrás una buena tunda que nunca olvidarás. No fue toda mi culpa. ¿Qué? Banjo, tienes exactamente un minuto para encontrarme una vara. Estoy esperando. Siempre me echa la culpa de todo lo que pasa. A nadie le importa si me lastimo. Podría estar agonizando y realmente herido. Y a nadie le importaría. No puedo encontrar ninguna vara. Debería llevarle un bate de béisbol para que me golpeara. No me estoy divirtiendo. Voy a huir de la casa. Sí, eso haré. ¿Ah? ¿Hacia dónde vas, Freeman? ¿Ah?
¡Voy al lago salado! ¡Lago salado, eh! En una ciudad tan grande debes pasártela bien. ¡Oh, pasarla bien! Para pasarla bien hay que ir a los lugares donde hay mucha diversión, ¿eh? Compañía Frida. Teatro Capitol. Lavandería. Restaurante Emilio.
Debe haber comida por alguna parte aquí. ¿Qué haces tú ahí dentro? Yo huí de casa. ¿Huiste de casa? Oh, lo siento, chico. No quise ofenderte. Sal de ahí. Así es mejor. ¿Cómo te llamas, amiguito? Banjo. Tengo frío, tengo hambre y quiero irme a casa. Banjo, te pondré esto. Te mantendrá caliente. Eso es. A propósito, ¿dónde está tu casa? ¿Y cómo es que te escapaste? Sí, yo también huí de casa cuando era pequeño. ¿De dónde dices que eres? Vivo en una pila de leña. Algunos de mis mejores amigos viven en pilas de leña. A propósito, me llamo Piernas Locas. ¿Piernas Locas? Así es. Señor Piernas, ¿cree poder ayudarme a regresar a casa? Eso depende. ¿Dónde dices que vives? En una pila de leña, en Payson. ¿Payson? Eso está muy, muy lejos de aquí. Lo sabía. Nunca veré mi casa otra vez. Nunca, jamás. Espera un minuto. Déjame pensar. ¿Cómo llegaste aquí? Me subí en un camión de comida de un señor que se apellida Fried. Pues todo lo que tenemos que hacer es encontrar el camión del señor Fried, meterte ahí y llegarás a casa. ¿Sí? Sí. Banjo, me muero de hambre. Busquemos algo de comer. Oye, Piernas, ¿podríamos buscar el camión también? Seguro lo encontraremos. ¡Vamos! Ven, quizás veamos algo divertido en el camino. ¿Sí? Variedad de las hermanas gatitas. Espera un minuto. Conozco a alguien que nos puede ayudar a encontrar ese camión. ¡Sasú! ¿Sasú? Banjo, ellas son Cleo, Melina y Sasú. ¡Qué precioso pequeñito! Loco, ¿qué estás haciendo con este niño? Lo encontré detrás de Ernie. Sí, él me encontró. Sí, lo sé, cariño. Un pequeñín como este vagando por la ciudad podría meterse en muchos problemas. Pero no estoy metido. Yo no lo metí en problemas, él huyó de su casa. ¿Escapaste? Ajá, en un camión de comida. Pobre pequeñín, ¿no extrañas a tu familia? Ajá. Oh, claro que sí. Piernas, quiero ir a mi casa. Extraña su casa. Mira lo que has hecho. Ya lo había animado y tú lo desanimas. No estarás planeando huir de mí, ¿verdad? Porque vamos a encontrar ese camión. ¿Sabes una cosa, amigo? Tenemos que estar juntos. Yo estaré contigo, chico. Tú te quedarás conmigo y así juntos venceremos la adversidad. Y todos los problemas que tengamos, bueno,
Podremos resolverlos juntos. Cause you're gonna come out smiling if you stick with me. So keep your chin up and look up high. You'll find your trouble will pass you by. I'll stick with you, kid. You stick with me. Together we'll overcome adversity. You're all about. Don't look in each corner and under bushes too. There could be a growling thing that's waiting there for you. ¿Qué voy a hacer? Pues, I'll stick with you, kid. You stick with me. Together we'll overcome adversity. And old man Trouble, we'll have to let you be. Cause you're gonna come out smiling if you stick with me. Subject is eating, that's what it's all about. A chicken, a tuna, and now and then a trout. Ain't got the chicken, and tuna can't be found. The truth is, you're starving, there ain't no food in town. Oh no, ¿qué voy a hacer? ¿Qué vas a hacer? Pues... I'll stick with you, kid, you stick with me. Together. Está bien, gatos. Este pequeño amigo quiere regresar a casa. ¿Podrían ayudarme a encontrar el camión de comida del señor Fried? ¡Sí! Está bien, vamos a cubrir todo el pueblo. Así que regresen todos a sus barrios y comiencen a buscar. You're gonna come out smiling. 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 You're gonna come out smiling if you stay. Que podamos encontrar ese camión. Shh, no tan fuerte. Este es un barrio peligroso. Hay perros, muchos perros. Muchos perros. Será mejor que regresemos al pueblo. Thank you.
que yo nunca había rezado antes. Quiero decir, no es que no haya intentado encontrar ese camión. Si tú pudieras solo ponerlo en mi camino, estoy seguro que lo atraparía. Y tengo que llevar a ese pequeñín a casa. ¿Hacia dónde vas, Freeman? Voy al sur. Tengo que llevar algo de grano a Mason. ¿Mason? Ese es un pueblecito muy grande. ¡Vamos, despierta, piernas locas, despierta! ¡Es el camión! ¡Vamos! ¿Qué esperas? ¿Qué? Piernas, ese es. Ese es el camión que me trajo aquí. ¡Ese es el camión! ¡No lo veo y no lo creo! ¡El camión de comida del señor Free! ¡Viva, voy a ir a casa! ¡Ah, qué bien! ¡Vamos, piernas, vamos! ¡Vamos! ¿Qué esperas? ¡Vamos a verlo! ¡Vamos, chica! ¡Dame prisa! ¡Baño! Piernas, ese es el camión que me trajo aquí. Sí, ese es, sí. Ese es, amiguito. Bueno, creo que esta es la despedida. ¿La despedida? Sí, vas a irte a casa. Nosotros nos quedaremos. Piernas. Vamos, despídete de las chicas. Adiós, Cleo. Melina. Adiós, Azul. Eres un niño precioso. Dios te bendiga, cariño. Te extrañaré. Piernas. Adiós. Yo creo que voy a llorar. Piernas, el camión, el camión. ¡Ah! ¡Espere, regrese! ¡Espere! ¡Agárrate! ¡Ya la tengo! ¡Ya!